Avec Samuel Grondin de Trudel et Trudel Audioprothèsis. Il y a 3 succursales en Mauricie, Louisville, Shawinigan et Trois-Rivières. Salut Samuel. Bonjour. Samuel, aujourd'hui, on va parler des types de protection qui existent pour les oreilles, donc pour les gens qui sont exposés au bruit, parce qu'on est exposé à toutes sortes de bruits également. Il en existe plusieurs types de protection. En effet. Puis, tu sais, on parle de protection contre le bruit, mais aussi les protections contre des choses qui peuvent rentrer dans nos oreilles, comme de l'eau ou toutes sortes de poussière. Mais oui, c'est ça, le bruit, en réalité, c'est néfaste pour les oreilles, surtout sur une longue période d'exposition ou un bruit qui est très fort, finalement. Nous autres, chez Trudel et Trudel, on fait pas juste des prothèses auditives, on vous aide aussi à faire que vous n'en aurez pas des prothèses dans le futur si c'est possible, parce que je veux pas, si on peut s'en passer, c'est tant mieux. Mais le bruit, en réalité, il peut occasionner une surdité avec le temps. Fait que nous autres, ce qu'on va conseiller de faire, c'est souvent de se protéger les oreilles dans toutes sortes de situations. Fait qu'on peut parler, un exemple, quelqu'un qui tombe sa pelouse chez eux. C'est sûr et certain que, tout dépendant du tracteur, c'est sûr que s'il est électrique, il n'y a pas de problème là, mais un tracteur à gaz conventionnel, ça va faire beaucoup de bruit quand même, surtout quand on a une grande surface de pelouse à faire. Tout dépendant du terrain qu'on a, de la grandeur du terrain. Exactement. Si vous êtes 3 heures sur le tracteur, en sortant du tracteur, je peux vous garantir que vos oreilles en ont souffert. Là. C'est sûr. Fait que, idéalement, on se met des coquilles, on se met des bouchons jaunes, des bouchons, peu importe. Là. L'idéal, c'est de faire protéger les oreilles. Puis souvent, ce que les gens vont devoir regarder quand ils s'achètent finalement des écouteurs, c'est le niveau de réduction de bruit. Plus le niveau est élevé, mieux que c'est. Donc, un NRR qu'on appelle de plus de 26, ça serait quand même bien à avoir. Ça amène toutes sortes de réflexions. Est-ce que je veux des gros écouteurs sur mes oreilles? Parce que là, à la fin de la journée, j'ai chaud, ils n'arrêtent pas de tomber. J'en veux-tu juste dans mes oreilles? Mais finalement, ils sont pas confortables, mais ils font une bonne atténuation. Nous autres, ce qu'on peut faire, c'est des bouchons sur mesure. OK, ajustables pour ajuster à l'oreille de la personne. Exactement. On fait l'empreinte de l'oreille, un peu comme quand on va chez le denturologiste puis on se fait des moules pour nos dentiers. C'est la même chose, mais dans l'oreille, finalement. Nous autres, on va être capable d'aller chercher plus ou moins le même niveau d'atténuation, sauf qu'on va avoir un bouchon qui est beaucoup moins lourd, beaucoup plus confortable aussi dans les oreilles. Puis, il va être plus durable dans le temps. Une paire de bouchons. Moi, j'ai la même paire de bouchons depuis 2016 que j'utilise encore. Ça peut être long, on peut les garder longtemps, les avoir longtemps. Exactement. Fait que ces bouchons-là aussi, on peut facilement les utiliser. Un exemple, si souvent pour ma fille, je vous donne un exemple, elle a eu des tubes dans ses oreilles. Elle faisait des otites à répétition, puis le médecin avait recommandé que si on allait dans une piscine ou dans l'océan ou quoi que ce soit, l'idéal, c'est de pas de mettre la tête dans l'eau vu qu'on voulait pas rentrer d'eau à l'intérieur de son oreille moyenne. Donc, on a fait faire des bouchons sur mesure pour elle, puis ma fille, elle avait 2 ans, là. Puis le pire, c'est que j'en ai déjà fait à des bébés de 6 mois, là. Fait que, tu sais, on peut faire des bouchons sur mesure, ils les mettent pour aller faire leurs activités. On n'a pas besoin de se soucier de, elle a-tu tombé sa tête dans l'eau? On va-tu avoir des otites? On va-tu pas dormir pendant plusieurs semaines? On a perdu un bouchon. Exactement. Ça tient tout le temps bien. C'est sûr que ça prend un petit cours pour savoir comment les mettre. La première fois qu'on regarde ça, on fait « Oui, boy, sur l'oreille gauche, l'oreille droite, ça va où? » Mais avec le temps, on s'habitue. Puis tu sais, c'est super durable dans le temps. Ma fille, elle a 4 ans, puis j'ai mis ses bouchons quand elle avait 2 ans dernièrement. Puis c'était correct. Ouais, ça tient encore. Mais si je reviens au bruit, tu sais, il n'y a pas de solution qui est meilleure qu'un autre. Ça dépend de la personne. Tu sais, il y en a qui vont dire « moi, j'ai toujours trouvé que les coquilles, c'était suffisant. » Tant mieux. Honnêtement, peu importe la solution que vous allez prendre en autant qu'on réduit le bruit sur vos oreilles, le mieux c'est. Parce que sur le long terme, c'est là que le dommage va se faire. On a parlé de la tondeuse, mais on pourrait parler ou sinon, comme la dernière fois quand j'ai été à Cabane à sucre, il y avait tellement de bruit, on ne pouvait pas comprendre qu'est-ce qui se passait alentour de nous autres. Puis je voyais, puis j'étais fier de ça, qu'il y avait plusieurs tables où il y avait des enfants. Puis tous les enfants portaient des protections auditives. Fait que finalement, les parents ont pensé à protéger les oreilles. Puis pourquoi est-ce que c'est important de protéger les oreilles des enfants? Parce que leur conduit auditif, il est beaucoup plus petit qu'un conduit auditif d'un adulte. Puis ça, qu'est-ce que ça a comme impact? C'est que la grosseur du conduit va avoir une résonance qui est un petit peu plus grande. Fait que c'est comme si on amplifiait le son un petit peu plus. Fait qu'on a la même audition, ou à peu près, mais eux, ils l'entendent plus fort encore. Fait que c'est sûr que ça, sur le long terme, c'est moins bon si on les expose à plus de bruit. Fait que, tu sais, si nous autres, on trouve ça fort, croyez-moi, vos enfants, eux autres aussi, ils le trouvent fort. Là. On le voit souvent dans les festivals l'été, là, de jeunes enfants avec des coquilles sur les oreilles. Qu'est-ce que tu conseillerais? À quel âge on arrête de leur faire porter des coquilles? Je sais, à un très jeune âge, oui. Mais à un moment donné, est-ce qu'on continue? Jusqu'à quel âge, à peu près? Ben, tu sais,
même moi, je devrais mettre des coquilles quand je vais dans un spectacle. Ouais. L'idéal, ça serait ça, en réalité. Tu sais, si on est proche des enceintes, c'est pas loin. Et c'est pas rare qu'on peut avoir du 100, 110 dB dans nos oreilles. 110 dB dans les oreilles au Québec, là, on pourrait pas être plus que 2 heures exposé à ça. C'est pas 1 heure, en réalité. Fait que c'est sûr et certain que toute situation où il y a des hauts niveaux de décibels, c'est sûr et certain que j'aurais tendance à dire qu'il faut se protéger les oreilles. Puis, parlant de musique, là, il y a des bouchons aussi qui existent, des bouchons de musiciens qu'on appelle. OK. Eux autres, ce qu'ils vont faire, c'est qu'au lieu d'atténuer le son avec une courbe spécifique à la réduction de bruit en haute fréquence pour protéger les oreilles sur le long terme, eux autres, ils vont vraiment atténuer le son sur une base flat. Donc, on peut aller chercher une atténuation de 9 dB, décibels, ou on peut aller chercher du 15 ou du 25. Ça fait qu'on ne perd pas de la qualité. Parce que c'est ça l'enjeu avec un bouchon conventionnel. On va jouer quelques notes de musique, où on écoute de la musique, puis on fait « Ah, il me semble qu'il manque de haute. Ah, il me semble qu'il manque de certains sons. » Mais un bouchon de musicien, eux autres, ils vont garder toutes les mêmes fréquences au même niveau. Fait qu'on fait juste descendre le son. Fait qu'on peut pratiquer la musique ou notre sport ou écouter de la musique sans risquer de briser nos oreilles. Il y a certaines protections qui existent sur le marché qui sont là, qui nous permettent de quand même bien entendre. En effet. Exact, c'est ça. Fait que, tu sais, il y a des bouchons, un exemple pour les chasseurs, que l'avantage d'eux autres, c'est que à la normale, on s'entend normalement avec une légère atténuation ou à peu près. Puis dès qu'on a un coup d'impact, automatiquement, lui, il y a quelque chose de mécanique qui va se fermer dans le bouchon qui va aller offrir la meilleure atténuation de bruit. Fait qu'on a même ça dans des bouchons pour la natation maintenant. Tu sais, quand on se plonge la tête dans l'eau, il y a un truc mécanique qui se ferme, puis on n'a pas peur finalement de briser nos oreilles. Là. Donc, tu l'as dit, Samuel. Donc, oui, vous avez des prothèses pour les gens qui n'entendent pas bien, mais vous avez des protections qui existent aussi. Et je comprends que la technologie est là aussi pour ce qui est de la protection. Là. Ben oui, évidemment. Puis il faut dire aussi qu'il y a des gens, tu sais, que ça fait longtemps qu'ils ont ces types de protection-là, qui ne repasseraient pas de l'autre côté. Tout est une question de confort. Je pense que ça dépend de ça, puis votre budget aussi. Venez nous voir, ça va nous faire plaisir de vous exposer en fait toutes les sortes, puis même vous pouvez choisir votre couleur si vous voulez. Là. Mais oui. Il doit y avoir une variété de couleurs incroyable. Incroyable, des brillants, des images. On peut même allumer dans le noir s'il faut. Là. Merci Samuel de ces détails-là. De chez Trudel et Trudel Audioprothésiste. C'est 3 succursales en Mauricie, Louisville, Shawinigan, Trois-Rivières. Vous êtes sur les réseaux sociaux, sur Facebook et également sur Internet, sur votre site. Merci. Merci.